On l'appelle le cirque du bonheur qui parcourt la France d'un pas lent. Son chapiteau est vieux, couvert d'autant de toiles que de souvenirs. Il grince quand le vent le traverse, et quand il pleut, l'eau tambourine sur le toit rouge comme une mélodie triste. Mais quand le nuit tombe, il devient vivant. Des guirlandes fatiguées s'illuminent comme un ciel d'étoiles. Le petit orchestre résonne. Les enfants accourent, et le chapiteau devient cathédrale du merveilleux. La magie commence au sommet du dôme là-haut avec Riton, trapéziste de légende. Il vole sur les cordes et sur la barre de bois, comme d'autres prient les bras tendus vers l'abîme, les jambes en arc, le cœur suspendu à la seconde. Riton, seigneur du vide, n'a pas besoin d'aile avec le public qui retient son souffle pour ne pas le déséquilibrer. Il a le sourire, le vrai qui ne connaît pas la peur et qui montre quand même un sourire d'homme libre dans un monde qui enferme tout. Mais un soir d'orage, alors que les éclairs déchirent la toile du ciel, comme des cicatrices, Riton glisse en lâchant la main de son partenaire, puis il tombe comme une étoile filante, d'un coup, sans prévenir. Le silence après le cri est plus terrible que la chute elle-même. Plus de trapèze, plus de vol, plus de gloire, seulement la douleur, les béquilles et un chapiteau trop haut pour un homme désormais cloué au sol. Mais Riton ne veut pas disparaître, il veut être clown. Un matin, il a une belle idée. Il se maquille le visage, met du rouge sur ses lèvres, enfile un vieux costume bariolé, met un nez rouge et un vieux chapeau mou. C'est décidé. Il part à l'hôpital de la grande ville toute proche, invite les enfants malades pour un spectacle spécial sous son chapiteau avant Noël. Sous l'œil bienveillant du personnel soignant, il présente son personnage. « Bonjour, je suis le clown. Je viens inviter les enfants, rien que pour vous tous, pour un spectacle gratuit et magique, pour qu'ils oublient l'eau, les médicaments, les tuyaux, les aiguilles et le plafond blanc. » Le petit Marius, avec une perfusion, saute de bonheur dans les bras du clown Riton. Les médecins hésitent, les parents ont les larmes aux yeux, et c'est un houle général. Ce samedi après-midi de fin décembre, une longue file entre doucement sous le chapiteau habillé de rouge. On a installé des rampes pour les fauteuils roulants. On a baissé le son, le spectacle peut commencer. Surroulement de tambour. Le clown Riton monte sur cette scène dans une lumière tamisée, en titubant, il trébuche sur ses lacets, fait tomber des fleurs sortant de son chapeau, raconte des histoires avec des ballons et un vieux parapluie qu'il n'arrive pas à fermer. Les enfants et les parents rient, un rire pur, un rire qu'on n'entend jamais dans les hôpitaux, un rire qui soigne mieux que les médicaments. Et les numéros des artistes s'enchaînent sous les « oh », les « ha », avec les jongleurs, les vélos acrobatiques, cerceaux, magiciens, ventriloques, un vrai festival pour les yeux et pour les cœurs. Alors, avant la parade finale, le clown Riton fait monter des enfants sur la piste pour une dernière phrase criée très fort. Je crois que les clowns sont des docteurs sans piqûre. Quand le clown rit, j'ai senti que j'étais encore là pour de vrai. Aujourd'hui, j'ai oublié que j'étais malade. Riton le trapéziste tombé devenu clown, c'est mon héros parce qu'il est resté debout. Est-ce qu'on peut garder le cirque dans la cour de l'hôpital pour toujours? La parade commence avec tous sur la piste, le clown Riton enlève son nez rouge, le tend au petit Marius qui lui sourit. Petit Marius, c'est promis. On ira tous les deux faire le clown à l'hôpital, avant Noël. On ira pour ceux n'ont plus la force, pour qu'ils se souviennent qu'ils sont vivants. Dans ce monde qui manque d'humanité et de solidarité, il suffit parfois d'un nez rouge, d'un cœur brisé et d'un enfant au sourire heureux pour réparer un monde qui a oublié d'être tendre sur la piste des étoiles, et Noël brille. Texte de Jean-Marie Roussière.